Yaꞈ nyi awˬ bon leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 23 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 23. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve naˬ, i awˬ ve naˬ maˇ shiˍ, buffet le, kaˇ laˇ hkawˇ buffet caˇ ve htaꞈ te jaw ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ dehˬ lo haˉ lo kaꞈ buffet g'a caˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui saiˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ buffet k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hpu piˇ awˬ k'o, htawnˍ ma caˇ gaˇ le, oˇ tehꞈ laˇ ve le, hk'a biˇ tehꞈ laˇ ve hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ gaˇ le leuˆ caˆ, hk'aˬ ma caˇ gaˇ le hk'a bvuhˆ caˆ le, nawˬ nyi hk'aˇ hk'a suh caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ saiˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve buffet caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw hkawˇ shiˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw hkawˇ maˇ shiˍ. Caˇ hk'e maˇ caˇ hk'e ve leh chaw ngaw te maˇ te ve shiˍ gaˇ k'o, buffet shiˍ caˍ piˇ-a k'oˆ ve. Chaw ngaw maˇ te ve chaw k'o, awˬ hk'aw leh hpu piˇ-a ve k'oˆ leh maˇ caˇ peuˬ peuˬ hk'a biˇ g'awˬ keu hpoˆ leh baˬ ve shu deˇ ve le. Caˇ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh, yawˇ nyi hk'aˇ hk'a suh g'a caˇ g'a dawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma sha jaˇ le, buffet g'a caˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a k'o, buffet caˇ ve hk'e le, hk'a caˇ gaˇ ve, hk'a caˇ g'a ve, hk'a hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ chehˇ-oˬ law le. Dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ-a k'o hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Yonˍ-a k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa tuˬ maˇ loˍ. Bon kanˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ te gaˇ ve te, caˇ gaˇ ve caˇ. Nawˬ venˇbaˆ te kaꞈ nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ ve. Nawˬ maˇ naˬ-oˬ ve nawˬ chehˇ sha la ve, nawˬ paw sha la tuˬ ve, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, shu shu hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a chehˇ, shu g'uˇ suhˍ teˇ g'a chehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'a leh, bon maˍ k'o, teꞈ naˇ maˍ k'o, chi hk'e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ moˍ awˬ cuˇ yuˇ yuˇ te g'aꞈ yuˬ leh, a menˬ a menˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ k'oˆ ve na nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ. Jaˍmanˍ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Dietrich Bonhoeffer yawˇ k'oˆ aˉ ve tiˉ k'o, cheap grace k'oˆ ve le, cheap grace k'oˆ ve, ဈေးပေါသော ကျေးဇူးတော်, cheap Christian naˉ ne, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ naˇ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ piˇ a k'o, ha lehˬ jaˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, aˬ meˍ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Dietrich Bonhoeffer yawˇ k'oˆ ve chi, costly grace tehꞈ k'oˆ ve, ဈေးကြီးသော ကျေးဇူးတော် htaꞈ cuˇ leh hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te, g'a baˬ ve, hk'aˬ maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ g'a te, a shu yawˇ ve laꞈ ka kaꞈ g'a taˆ ve, teˇ nyi le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, yonˍ a leh peuˬ ve maˇ heˆ, yonˍ a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw g'a gu ve, g'a daꞈ la piˇ lawˬ ve, g'a kehˬ la piˇ lawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a baˬ tuˬ ve naˉ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ g'a baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e maˇ te g'a k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ k'ai ve chaw hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ, Bonhoeffer yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ co-e kaꞈ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Hiˉtaˍlaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ yanˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon chaw tawˇ yaw maˇ haˆ ve awˬ yanˇ, A shu kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo comfort k'oˆ ve, comfortable k'oˆ ve teˇ tawˆ teˇ taˍ zeˬ nehˆ maˇ shoˍ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve kaꞈ maˇ shoˍ shaꞈ chehˇ kaꞈ maˇ shoˍ shaꞈ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ hk'e le ve naˉ. Oˇ hk'e le ve g'aˇ hteꞈ leuˆ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hoˉ faˉ chi maˇ heˆ. Iˉtaˍlaˍ te maˇ cawˇ k'o k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve a g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ g'a hk'aˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ a g'a na yuˬ leh g'a te ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, a peˇ saˆ yaˇ mehˍ, a niˇ naˍ hkanˍ yaˇ mehˍ, a seˍ hkanˍ yaˇ mehˍ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o a te hkanˍ yaˇ mehˍ, chi ve hk'a gaˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ laˇ k'o, buffet caˇ laꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ, ca hkanˍ suh laꞈ k'oˆ ve, a te hkanˍ yaˇ mehˍ k'oˆ ve, bon hoˉ vaˬ k'o yawˇ ve tawˇ hk'aw lo chi teˇ maˬ yoˬ hehnˇ jaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh kuˬ laˇ ve g'a hkanˍ k'o taˇ ha lehˬ k'oˆ ve, buffet caˇ laꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ a, hpehꞈ sha tcuh laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ suh tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le te leh awˬ hpfuhˇ piˇ haˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve leh Hkriꞈ yaˇ chaw yeˬ chehˇ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ mehˍ tuˬ ve, awˬ meuˇ meuˇ mehˇ tuˬ ve, awˬ meuˇ meuˇ miˬguiˬ hehˆ dawˬ peuˬ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A shu kaꞈ te chehˇ ve yoˬ, shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'aw k'aꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ceˇ cawˬ ve awˬ pa k'o lonˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chaw a tehˉ k'o hpehˇ nehˆ htoˆ htaˇ ve nawˬ le. Hkriꞈ yaˇ te a ve k'oˆ ve chi yawˇ hui ve awˬ co-e htaˇ nawˬ ve a shaꞈ lehˬ aˉ hpaꞈ hteˇ a ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ teˇ hkui g'a suh tuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e taw taw ve kuˬ laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve a ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve, loˍ ve htaꞈ ceh tiˉ lehˬ g'aꞈ ca chehˇ sheˍ leh naˍ, mehˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'ai chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve, nehˬ sheh k'ai laˇ ve, awˬ hpawehˇ chaw sheh k'ai laˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve chi cawˇ a ve laˇ. Cawˇ a k'o hk'a dehꞈ g'aꞈ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ te, daꞈ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ te, maˇ cawˇ k'o, awˬ shaˍ laꞈ teˇ cawˬ shaˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ, aˬ to yeˇ mvuhˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh anˇ tuˬ te puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ leh maˇ cawˇ laˇ k'o, taˇ g'aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ yoˬ, sheh k'ai paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi taˍ tuˬ loˍ ve. K'a muiˬ liꞈ nyiˇ hinˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ, yonˍ hk'aˇ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yonˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'aˇ suh a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca leh a shaꞈ tanˇ leh g'aꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui koˉ bon aˉ goˍ koˍ maˍ paiˍ leh teh taˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aw lo k'ai tuˬ ve loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ uiˍ la leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve hk'e le kaꞈ oˇ awˬ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hoˉ awˬ shaˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ k'o ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'aꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve aꞈ ceh g'a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, awˬ bon oˇ ve aꞈ cuˇ htaˇ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve, g'uˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ-a ve le. Bon yaˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon chi cheap grace hpehꞈ ve laˇ, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve laˇ, yawˇ a yonˍ a k'o ponˬ ve laˇ, venˇbaˆ kaꞈ ponˬ ve, venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-o ve le, daꞈ ve kanˉ maˇ te kaꞈ hpehꞈ-o ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ hpehꞈ-o ve laˇ le, chehˇ sha paw sha leh uiˍ la mvuh la ve chi ve laˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ heˆ le. Ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ nyi 10 awˬ hk'aw caˇ leh k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ve chi, ဈေးကြီးသော ကျေးဇူးတော် le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ ve kanˉ a shu te g'a le. Daꞈ ve kanˉ te maˇ g'a. Te g'a tuˬ a shu te laˇ g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le, daꞈ ve kanˉ te g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve g'a pa ve k'oˆ ve, သက်တာကို ပြောင်းလဲပေးရမယ်, transform g'a pa baˬ-e tuˬ ve nawˬ, nawˬ awˬ bon chi ve htaꞈ g'a k'o, nawˬ chi maˇ pa pa-e te leh awˬ hk'aˇ piˍ te leh miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a-o ve, g'a pa k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, neˇ suhˍ hkeh geh jaw ve Maˍriˆ Maˍgaˍdaˆ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ shawˉ awˉ lawˉ peu gaˬ ve kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, neˇ geh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'o a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ leh, laꞈ ka hawˉ hk'a gaˬ gaˬ-e ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve kaꞈ maˇ la leh, yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma kaꞈ biˇ la ve k'oˆ ve chi, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, shu aꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, mawˇ jeˬ teˇ hkuˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ g'awˇ yawˇ aꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh laꞈ haˉ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve, tuˍ jaˇ ve, neˇ jaˇ ve, shu hk'oˆ oˉ k'oˍ nyiˉ caˇ baˇ caˇ tawˆ caˇ ve k'oˆ lo naˉ, heˍ caˇ ve, chaw chi hk'e ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ aꞈ sheˉ lai ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ-e leh, nyi ma pa-e ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve pa-e ve k'oˆ ve oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa-e ve k'oˆ ve chi, nyi ma pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ pa ve yoˬ. Nyi ma maˇ pa k'o, hpu guˉ pi chaw maˇ yehˬ g'a le. Nyi ma pa laˇ k'o, miˉ hkaˍ teˇ taˍ kaꞈ hpaw-e ve hpu guˉ pi ceh maˇ heˆ le. Chi pa taw nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve chi venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh pa tuˬ loˍ ve awˬ lawn Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve aꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai taˍ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a pa k'ai ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve chi ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a pa k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Pa k'ai ve oˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, a shu te laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le g'aw chehˇ ve ngaˬ hui ve mawˇ htoꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 13 le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh g'aw nyi, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ geh g'aw teˇ nyi shehˆ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve le, yonˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ la ve k'o, nyi ma kaꞈ teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve, uiˍ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la leh k'o, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, peˍ laˇ chehˇ ve, pa laˇ chehˇ ve, chi pa taw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'a daꞈ la ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, aˬ suhˉ teˇ shiˉ aꞈ kehˉ chi teˇ shiˉ G'uiˬsha hkawˇ a leuˉ leh g'a shiˍ la ve, aˬ suhˉ teˇ shiˉ aꞈ kehˉ chi teˇ shiˉ nyi ma g'a hpu g'a kehˬ la ve, oˉ k'oˍ ceh hpu leh maˇ hpehꞈ, paˇ tcuhˆ ceh hpu leh maˇ hpehꞈ, nyi ma g'a hpu g'a kehˬ tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ, ciˍ ceh tiˉ hk'ehꞈ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve maˍ naˆ kaꞈ g'a hteh tuˬ ve, nyi ma uiˍ ve kaꞈ g'a hk'ehꞈ tuˬ ve, Peˍ ve pa ve k'oˆ chaw aˬ htoꞈ ma ca shuˍ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca shuˍ daꞈ e ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chaw, neˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ chaw chaw chehˇ a tiˉ k'o, yawˬ ehˉ chaw chaweh leh awˬ moˍ zuhˬ ve maˇ zuhˬ ve a k'oˆ daꞈ ve ceh, yawˬ moˍ naˉ ve maˇ naˉ ve tuˬ maˇ tuˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw aˉ cheꞈ geh gaˬ e k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw geh gaˬ k'o, ထူးထူးခြားခြား peu daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi awˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve Buˬ hpe caˇ k'o, vehˬ caˇ daꞈ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw gaˬ k'o, shu caˇ piˇ sheˍ, shu caˇ piˇ sheˍ, shu teˇ peuˬ shu caˇ peuˬ sheˍ htehˇ awˬ meuˇ a yehˇ hk'awꞈ nehˇ caˇ k'o, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca ve nyi ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ peu daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve yuˬ keu yuˬ keu ve teˇ te k'o, shu kaꞈ maˇ htaˇ miˬguiˬ vehˬ naˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ htawehˬ kaꞈ yawˇ paˉ maˇ loꞈ g'a ve teˇ mehˆ awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ loꞈ ehˍ tiˉ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ leh meuˇ k'o, teˇ loꞈ ehˍ a g'a naˍ sheˍ nyiˇ peˍ paˆ lehˬ ceh g'awˇ ku ceh g'a naˍ chaw k'oˆ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve pa taw, peˍ laˇ pa laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, nyi ma kaꞈ paˆ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ paˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ paˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o le hpuˉ ehˍ kehˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ shu awˬ pon, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve shu awˬ pon g'aˇ va hpehꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ chaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma leˬ ve yoˬ. Maˇ leˬ ve k'o chaw nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ lawˬ. Nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Oˇ ve lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui a nyi leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve a shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ tanˬ leh, nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a peˬ g'a pa tuˬ, chi hk'e htaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi, g'a ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. ဈေးကြီးတဲ့ အဘိုးထိုက်တန်သော ခရစ်ယာန်သက်တာဆိုတာ ရယူခြင်းမဟုတ်ဘူး၊ ပေးစားခြင်းဖြစ်တယ် k'oˆ ve le. G'a piˇ ve, piˇ ve htaꞈ g'a ha lehˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ ve, ngaˬ te maˍ laˇ ve a nyi, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve shu aꞈ ga piˇ ve te piˇ ve hk'e le, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve maˇ ve leh naˍ, piˇ ve maˇ ve leh naˍ, chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ hk'aw leh maˇ maˇ cawˬ gaˇ ve le, maˇ maˇ g'a gaˇ ve chaw awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ maˇ maˇ ca ve, maˇ maˇ haꞈ shaˉ ve, maˇ maˇ cawˬ la ve, cawˬ maˇ la k'o, ngaˬ cawˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve chi awˬ mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ miˬguiˬ maˇ jaˇ, oˇ kaˇ kaꞈ maˇ jaˇ, te teh ve yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ, hpu kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Mehˆ teˇ meˍ yoˬ le, suh laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a oˇ ve teˇ hpaˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh jeˬ kaꞈ maˇ chaˇ mehˍ, jeˬ kaꞈ maˇ g'a cawˬ mehˍ. Shu awˬ hk'oˆ kaꞈ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ k'awꞈ mvuh tuˬ yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ jeˬ chaˇ ve cawˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ jeˬ a poˍ laˇ k'oˆ leh beˬ chehˇ ve kaꞈ teˇ moˍ kaˇ paˆ chi teˇ hkui le online hk'oˆ le awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ g'aꞈ ca k'o, hpaꞈ leuˆ laˇ hpaꞈ liˇ laˇ, iˉ kaˆ hk'oˆ tsuhˇ ve beˬ daꞈ hk'a shuˍ awˬ geu maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ mvuh k'o mvuh ve nehˬ k'o nehˬ ve awˬ geu maˇ cawˬ caweh ve, htaiˇ miˬ paˉ lo kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve online hk'oˆ heˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo laˇ k'oˆ ve, nawˬ kanˉ piˇ laˇ tuˬ ve, htaiˇ miˬ paˉ lo te naˇ teˇ pawˆ te teˇ meunˍ kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve le. A co sheh kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, phone kaꞈ teˇ shiˍ veuꞈ laˇ tuˬ ve, jeˬ chaˇ ve cawˬ laˇ, shaiˍ laˇ tuˬ ve, hk'a biˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve, g'a kaˇ-oˬ. Maˇ miˬ paˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, nehˬ maˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, ha k'aꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Haˍ ve aꞈ pa taw, jeˬ chaˇ ve aꞈ pa taw, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca htaˇ awˬ leh meuˇ caˬ g'awˇ aꞈ chi g'awˇ aꞈ ca g'aˇ va ve, chi g'awˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'o yawˇ kaꞈ peu-eˬ tuˬ ve, yawˇ kaꞈ sho-eˬ tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve Grab, yaꞈ nyi ve Gojek, yaꞈ nyi ve hpehꞈ heuˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw, maˇ miˬguiˬ awˬ heuˆ jaˇ ve chaw caˉ hpyaˆ yoˬ le. Taˍ sehˍ naˍ sehˉ hkoˍ kaꞈ caˉ hpyaˆ te-a ve yoˬ. Teˇ hkui kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ, chi ve kaꞈ heˍ chehˇ ve, nawˬ aꞈ yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ yawˇ te ve, nawˬ yawˇ aꞈ yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ nawˬ aꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ ve, nawˬ mehˆ hk'oˆ hk'a mawˬ mawˬ-ehˍ nawˬ aꞈ hk'a lehꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon, oˇ ve htaꞈ g'a leh yonˍ law dawˇ k'o, nawˬ maˇ chaweh heh chaweh vaˇ keu-a teˇ pawˆ k'o, Pon lonˉ te leh mehˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ mehˉ-oˬ ve le, ngaˬ kawꞈ a shehˉ mehˉ-oˬ ve, Covid gu suhˍ htaˇ, pon lonˉ te mehˉ ve hk'a peu-eˬ mehˉ peu-eˬ ve, caˇ hpyaꞈ yoˬ le. Bon hpawˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ vaˇ keu piˇ k'o leh pon lonˉ k'ai tuˬ mehˉ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma baˬ keu-a kaꞈ maˇ mehˉ ve awˬ ti cawˬ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh oˇ keu ngaˬ hui maˇ te k'oˆ lehˬ, shu heˍ caˇ k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve hpehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve, ca piˇ maˇ taˍ. Ngaˬ hui hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ shehˆ g'aˇ ve kaꞈ chu htaꞈ ca piˇ maˇ taˍ. Awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ ve kaꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw shu htaꞈ ca piˇ maˇ taˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, 58, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 80 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu, heh hpuiˇ awˬ k'oˍ cawˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 leh 22 awˬ hk'aw lo, ngaˇ caˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ lawꞈ k'oˍ aꞈ kaꞈ geuꞈ aꞈ kaꞈ kanˉ aꞈ kaꞈ teh baˬ awˬ pa aꞈ kaꞈ teh-a ve le. Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ Yoˇhanˬ hk'e k'o awˬ pa kaꞈ shu geh teh-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw g'a ve hpawˇ te ve maˇ heˆ leh, piˇ ve hpawˇ maˇ awˬ ve k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi nyi sheˍ. G'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve laˇ, piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve laˇ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ ceh nyi le, maˇ miˬ gaˬ k'oˆ k'o saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ-a mawˬ le. Tuˍ hpfuh nehˆ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve yawˇ chehˇ jawˬ-a ve yehˬ naˉ awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ miˬ guiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpu pawˇ keu leh g'a k'awꞈ vuiˬ yuˬ-a ve, shu ve hk'aw gaˬ ve yawˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-a ve. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ tehꞈ-a. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ teˇ ca naˉ, Laˇ huˍ yaˇ Aˍhkaˍ yaˇ geh te taˍ ve, chi hui hui uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te taˍ ve, mawˇ la leh suh htaˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ taˉ leh yawˇ hui te taˉ ve kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, shu ve co ha g'a tuˬ te ve kanˉ, shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ, shu aꞈ cuˇ yiˍ hiˇ tcuh ve kanˉ, shu aꞈ Liꞈ hpu maˍ piˇ ve kanˉ, maˇ mvuhˇmiˬ k'o Liꞈ hpu yuˬ tawˆ aˉ taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ bon hk'a biˇ cawˬ aˉ taˉ ve, teꞈ chiˉ maˇ teh aˉ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ teh aˉ leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 21, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ naˉ. Suh k'oˆ kaꞈ laꞈ feu laꞈ jaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve Yawˇbaˆ ve paw sha ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ mehˉ k'ai ve htaˇ G'uiˬsha yuˬ k'ai ve k'oˆ ve, tehˬ aˉ ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ, yawˇ suh leh mawˇ teˇ hpaˍ tehˬ aˉ ve hk'e k'o, awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ taˉ tuˬ ve mehˆ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o teh baˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ te leh ca taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ caˇ taˍ maˇ yehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ k'o, ngaˬ pfuhˍ cawˇ a pi cawˇ ve suhˆ cehˬ hawˇ, ngaˬ pfuhˍ cawˇ a pi cawˇ ve awˬ te caˇ yehˬ hk'aw shu duˇ k'ai ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ maˇ piˇ aˉ laˇ. Faˆ pehˉ k'oˍ ve ngaˬ pfuhˍ cawˇ a pi cawˇ cawˬ ve law k'o, maˇ htaˇ k'o le hpu tehˇ kaˇ ngaˬ hui maˇ g'a haˉ. Yaꞈ hk'aˇ jaˆ nyi a ve chaw g'a k'ai ve, duˇ tuˬ aˉ k'o, shu g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ca g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ ca g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ yehˇ aˉ k'o, hk'awꞈ nawˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ pon nawˬ ca piˇ ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te. Chi pa taw piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca leh g'aꞈ leh g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ ca g'a ve k'o le, tanˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Maˇ k'awꞈ tanˇ k'o maˇ cawˬ. Ca g'a ve, tanˇ ve, shu aꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ htaꞈ ma ve cawˬ leh, aˉ caw peˍ caw law hpehꞈ ve le. Ca g'a puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw, shu aꞈ piˇ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw k'awꞈ ca g'a puiˉ jaˇ ve, aˉ caw peˍ caw law k'oˆ ve chaw, k'ai haˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'ai haˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caˆ naꞈ hk'a gaˬ yuˬ k'ai ve teˇ caˆ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ leh piˇ tuˬ, piˇ ve tanˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ piˇ-oˆ. Shu k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'o, hiˉ keu, hiˆ keu, nyiˉ keu leh kawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haꞈ g'a g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw te-a ve hk'a peu-eˬ nawˬ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 35 leh 40 awˬ hk'aw lo laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ, miˬguiˬ maˇ te paˍ shiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ ve, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ taw laˇ ve, hkehˇ chaw hpehꞈ htaˇ nyi laˇ ve, k'a maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ca ga laˇ ve k'oˆ ve, chaw pawˆ laꞈ mehˍ pawˆ chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ, nawˬ chi hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te piˇ ve awˬ ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ-ehˍ. Te piˇ ve k'o ngaˬ te laˇ ve yoˬ-ehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi awˬ g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, yoˬ ca tiˉ k'o g'a ca ve yoˬ, gaˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ, g'a kaꞈ g'a g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ te leh ngaˬ hui g'a piˇ ve, g'a yehˇ ve, g'a tanˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ca g'a taˉ-oˬ le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ ma awˬ bon te taˉ-oˬ le. Hk'aˬ ma ma nawˬ g'a taˍ-oˬ le. ဘယ်လောက်လောက် ပိုင်ဆိုင်ပြီလဲ ဆိုတာထက် ဘယ်လောက်လောက် စွန့်လွှတ်ပြီးပြီလဲ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tehˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve shaw hpoˆ taˍ ve tanˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpu taˇ hpu luˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a, nehˬ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a, a hpawehˇ chaw kaꞈ te maˇ g'a, a shu kaꞈ te maˇ g'a, hpu maˇ cawˬ cawehˬ kanˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ te ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ maˇ maw maw k'o ngaˬ hui Christmas kaꞈ gaˬ leh ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ buˬ feˇ caˇ ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ k'oˆ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, chiˇ aꞈ ve, chiˇ tanˇ ve leh a shaꞈ tanˇ ve hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai leh, chi teˇ shiˉ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ shuˍ daꞈ la ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o, leuˉ leh k'awꞈ shuˍ daꞈ e piˇ. Christmas peuˬ a laˇ k'o, leuˉ leh k'awꞈ shuˍ daꞈ leh, hk'awꞈ suhˉ gaˬ a laˇ k'o, leuˉ leh kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ neˇ daꞈ leh shuˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ pawˇ ve aꞈ taˇ te loˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh te a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.